fell-awen i tikkelt nniḍen. Am akken teẓram ihi, ass-agi indeh leqdic akka di taddart Iwaquren, ilmend n tmecreḍt ɣef tɛacurt. Iqeddacen-nni, ama d wid izellun neɣ wid yettazun, neɣ iban ḥwaǧen d acu ara ččen. Ihi, at lxir llan dagi, ad nerzu ad nwali d acu sen-d-heggan akka i wučči. Azul fell-awen. Azul fell-awen, ɛeslama Tamaziɣt Musawi. Lɛeslama Tamaziɣt Musawi. S lferḥ d ameqqran imi d-tusiḍ imi telliḍ gar-aneɣ. Mkul mi ara nessiwel ur d-teqqareḍ ara ala, lɛeslama-m, leqdic akk nneɣ ay tettiliḍ. Ass-agi aql-aɣ nhegga-d yiwen leqdic, leqdic i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ si zik, yella leqdic-agi d timecreḍt. D yiwen leqdic, ccɣel n tebrat, icudd s amezruy, icudd s idles-nneɣ. Ǧǧan-t-id lejdud-nneɣ, d tabrat i ɣ-d-ǧǧan, nekkni nettkemmil-as. Wa yettaǧǧa-tt-id i wa. Igerrez, d ansay igerrzen a Mesɛud. Wa yettaǧǧa-tt-id i wa, daɣen-nni, ass-agi, temlal tasa d way turew. D tidet. D ass n tegmat, ass n tɛacurt, d ass n tegmat. Kul yiwen, yal awaqur anida yella, ass-agi ad yili, azekka, slazekka, inebgawen n lḥerma daymen ttilin dagi. Azekka, azekka, ulac aẓawali, ulac amerkanti. Ad ččen akk yiwet terbut. Ad ččen, ad qqimen deg yiwet terbut. Igerrez. Ass-agi daɣen i nhegga-d leqdic-agi daɣen i nettheggi i wid iqeddcen, i wid izellun, akk ad ččen akk medden, neɛreḍ akk medden, yebɣa ad iruḥ, ad iruḥ, yella lxir. Ad cekkreɣ Laǧ, atni dagi, arbaɛ-agi ad ten-fkeɣ yiwen d Laǧ. Netta i yi-d-yefkan l'idée-agi-nni, bezzaf ɣlay ma d netta akked Karim, atni dagi, akked iqeddacen nniḍen. Yal yiwen s yisem-is. Yal yiwen s yisem-is. Akka, yal yiwen s yisem-is. Win nettu ad aɣ-isemmeḥ. Yenna-d. Asuref-iyi a Mesɛud, qqaren ur d-nettader ula yiwen amer ad nettu yiwen. Oui. Ur d-nettader ula yiwen amer ad nettu yiwen. Ruḥ. S yisem-is. Nefka-d l'idée-agi, xaṭer ma yella ad truḥ ad d-taɣeḍ, ad teqḍuḍ, ad d-taɣeḍ les sandwichs ɣlay, akkagi, ad ččen akk medden, u ad ferḥen s tawant. Ṣaḥit a Mesɛud, igerrez wayen d-tenniḍ, ay adra, wagi daɣen d imerkantiyen i d-iṣeddqen akka. Lɛibad, win izemren iṣeddeq-d. Yettma ur tuɣal ara timerkantit, tuɣal ar teqbaylit, nnif n teqbaylit. Tuɣal ar tjaddit, tuɣal ar teqbaylit, tuɣal ar tdukli, tuɣal ar tiwiza. D lɛali-t, justement, wawal-agi, mačči d imerkantiyen kan, mačči d imerkantiyen, wa ixelleṣ-d viande hachée, wa iṣeddeq-d aɣrum, wa yefka-d zzit, wa yefka-d lemleḥ, wa yefka-d lbaṭaṭa, wa yefka-d iɛejmiyen, mkul yiwen. Wa yefka-d tazmert-is. Wa yefka-d tazmert-is, wa yefka-d 10000, wa yefka-d 100000. Igerrez. S wacu? D wagi? Wa s tezmert-is, wa s tedrimt, wa s wawal. Wa s wawal. Wa yebded, wa yuzzel, wa kul yiwen. D wagi d sser n tɛacurt, yak? Wagi d sser n tɛacurt. Tanemmirt, ddut-d yid-neɣ daɣen ad nɛeddi ɣer watmaten-nneɣ dagi. Voilà, tagi d la grillade, dagi nsebded viande hachée, timellalin, les frites akk dagi ara wwent. Dagi, ata arbaɛ-agi dagi ssewwayen. Azul fell-awen. Atta dagi d les frites, dagi, leɛca-agi deg yiḍ, ṭul deg yiḍ, arbaɛ-agi, seqcer lbaṭaṭa, heggan-tt irkelli. Ata. Tagi tewwa. Ṣṣbeḥ-agi tewwa. Ṣṣbeḥ-agi tewwa. Tajdiṭ. Ṣṣbeḥ dagi nkumaṣi. Atni d iricuten dagi. Ad iɛin Rebbi, ncallah igerrez. I kunwi d acu ara d-tinim akka? Uka dagi, mkul seggas, mkul ma s-nessiwel ur d-qqaren ara ala. Mkul seggas nxeddem ccɣel-agi. Farid, Farid, muqel ad thedreḍ fell-a, wala ɛli, mačči kan. Kul aseggas. D ayen igerrzen, ah. Yesɛa sser mi ara tqeddcem akkagi wakken ad ččen wiyaḍ, tella tdukli, tella tegmat. Cukkeɣ di tegnit-agi kan n tɛacurt ahat i ttemlilen akk yemdanen s waṭas akka. Ttemlilin akk lɣaci, ulac amerkanti, ulac aẓawali, yal yiwen d acu ara d-imudd akka. Tanemmirt, i kunwi d acu ad d-tinim dinna? Tsetḥam? D Tamaziɣt Musawi, tessnem-iyi. Ini-d kan azul, ini-as azul fell-awen. Muqel-d ar dagi a Farid, ini-as azul fell-awen. Ha-t-an, ur yewɛir ara. Yessetḥa, anef-as. Tanemmirt kunwi d kunemti d-yeqqimen yid-neɣ akka, d tagnit anda tettemlili tasa d way turew. Myal yiwen, wa s tezmert-is, wa s wawal, wa s tedrimt. D acu tebɣiḍ ad d-ternuḍ? Bɣiɣ ad d-iniɣ i mmi-s n Mesɛud, melmi akka i t-iwweḍ leɛfu Rebbi. Ad tt-irḥem Rebbi. Ad tt-irḥem Rebbi, a Mesɛud, ncallah ad wen-teǧǧ lbaraka. Ncallah, ya Rebbi. Mesɛud daɣen iqeddec si zik akk, les mouvements yellan akk i taddart, melmi yessaweḍ ad d-iruḥ. La famille Tigrin Ibn Salem. Nessawaḍ-as ṛṛeḥma, akkagi, ama d Ɛebdelkrim, ama d yemma-s n Mesɛud, ad ten-ig Rebbi seg at ṛṛeḥma, deg ussan-agi n leɛwacer, seg at lǧennet. Ula d nekk ad d-iniɣ akka Mesɛud, tanemmirt aṭas, aṭas, d yiwen umeɣnas i nesɛa akka di taddart-nneɣ. Leɛmer tezgileḍ ula d yiwet n tegnit, yella acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ad kem-steqsiɣ, madame, i ccɣel-agi iɛǧeb-ikem kra, lḥaǧa lɛali nexdem, neɣ? Igerrez nezzeh akken neqqar. Ad ikter Rebbi lxir. Akka. Ad yesdukkel Rebbi lxawa-nneɣ. Akken akka ncallah. Ncallah lxedma nferreḥ. Amin. Rebbi lǧedra d tewwurt n ufur neḥfu. Amin. Ad aɣ-ihenni Rebbi, ad aɣ-yefk Rebbi lǧedra n ufur neḥfu i yijan-agi. Ad yesdukkel Rebbi lxawa-nneɣ. Ncallah lxedma nferreḥ, ad ig Rebbi, ncallah, taddart-agi, ur nesɛu akk aẓawali. Ncallah. Ad d-rnuɣ ameslay, ad d-iniɣ akk i wid yesɛan, Ad s-ikemmel Ṛebbi, wayeḍ ad s-d-ifk Ṛebbi. Ncallah, kul ma nruḥ lɛibad-agi-nneɣ, lḥemdullah, ass-agi temlal-d. Ttarran tiɣri akka. Ncallah, ya Ṛebbi, lḥemdullah, ad nzad di lxir, taddart n lxir, ncallah, ad nzad di lxir, ad yesdukkel Ṛebbi lxawa-nneɣ, awer nesɛu aneggaru, awer neḥcem di ddunit-agi. Tanemmirt, igerrez, ad k-yeɛfu Ṛebbi, tanemmirt, d acu a Mesɛud? Dɣa ad tt-fakkeɣ ad d-iniɣ i wid yemmuten, ad ten-irḥem Ṛebbi akk. Nessaram-asen amḍiq-nsen di ṛṛeḥma, di lǧennet. Wid yeddren, nessaram-asen teɣzi n leɛmer. Tanemmirt. Tanemmirt. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, ssarameɣ-awen tazmert n tzemmurt. Kunwi d kunemti. Ddut-d yid-neɣ daɣen, wali d acu yellan zdaxel. Aɣrum dagi. Igerrez, yettmasemmeḍ. Semmeḍ lḥal dagi. Kemm daɣen yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, mkul ma m-d-nessiwel ur d-teqqareḍ ara ala. D lwajeb, akka d lwajeb akk fell-aneɣ. Ncallah, ad nessumɣer daɣen 4 novembre, tmeɣriwin, ncallah, ad nexdem plus que ça, ncallah, ad nessumɣer mliḥ, mliḥ. Ncallah, mazal ussan n lxir, ad neddukel akk. Ncallah, ad neddukel ala di lxir, ncallah. Maɛlic, d acu lhan lehdur-is, lhan lehdur-is. Zik neqqar-as awah, ad nesɛu yiwet, ad txeddem, ad tettawi isallen ar berra, ad tessufeɣ akk leqdic-nneɣ. Lḥemdullah, ass-agi tlul-d tmaziɣt Musawi akken i tt-nmenna. Neɣ a Sidi Ɛumar, yeddu asmi leqdic n zzimit. As-derseɣ i tikkelt tis snat. As-derseɣ, ɛawed nniɣ-t-id. Nniɣ-as lukan nesɛu yiwet, imi netqec toutes les activités. Yenna-as lukan nesɛu yiwet akkagi neɣ yiwen, ad yessufeɣ lisallen-nneɣ. Lḥemdullah, ass-agi tlul-d tmaziɣt Musawi d tameṭṭut-is. Tanemmirt, tanemmirt a Mesɛud, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Kunwi d kunemti d-yeqqimen yid-neɣ akka di rebɛa n tɣemmar n ddunit, nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Tadukli, tadukli, tadukli. Syagi, srid seg taddart Iwaqquren, wwiɣ-awen tadwilt n wass-agi, ma yella teɛǧeb-awen ur ttɣellut ara. Tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-ibeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-awen sser d liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.